Naanaarooq atuaneeqattaartoq aallarussineq immikkoortut arferngat. Oqaluttuaq piviusunik tunngaveqarpoq. Ukiut 1600-kkut qiteqqunneranniit 1700-kkut qiteqqunnera tikillugu kalaallit 50-it missingit danskit Norgemiullu umiarsuaannik aallarunneqartarsimapput. Atuakkami tusassavarput Inequp Puullu sakkortoqisumik ilungersunaqisumillu aallarussaanerat. Atuakkamik allattuuvoq Norgemiu Mette Newth. Kalaallisuunngortitsisuullunilu atuffassisuuvoq Marianne Petersen. Atuaneeqattaartoq 2001-imi immiunneqarpoq. Immikkoortut arferngat. Inuppassuit annilaarsimallutik anersaartorpalupput. Suunuku? Nersutit nujuartat imaluunniit Issittup anersaapilui ersigineqartut. Suli nillianerit sakkortusinerupput, anaalerinerit isimmissaanerillu. Umiarsuarmiut uniakkatik umiarsuup naalagaata isigaasa killingannut naluppaat. Umiarsuup naalagaata iperaatarsuani kivimmagu sunnguamik nipatanngueruppoq. Qatigaannaasigut iperartortorujussuanngorpai. Sivisoorsuarmik iperartormatik nipikitsunnguamik anersaarupaluttarput. Umiarsuup naalagaata kiisami iperartorunnaarpai, iperartugai sumik aalarianngillat. Iluaalliulerpunga. Inuppassuit sunnguamik oqartoqanngillat. Umiarsuup naalagaa qatitoorsuarmik nipaqarluni naalakkiimmat umiarsuarmiut amernik atortut taakku marluk orloqqajaasut nikuitippaat. Umiarsuup naalagaa naalakkeeqqimmat umiarsuarmiut unataaniarlutik assatik kiveqqippaat. Taava aappaa mianersoqqusisutut nipikitsumik qatimaarujussuarpoq. Umiartortut unataaniaqisut tunummut qimaariarput. Mister Mowinckel umiarsuup sinaanut tunuartiterpoq. Uumasut taakku marluk kiserngorupput niaqqutik massitillugit, isaat ersisutut isikkoqanngillat. Inuppassuit annilaartorujussuupput, uumasut nujuartaanngillat. Ila uatsitut isikkoqarput, oqarlunga misigaanga. Eqqanni oqaluasoqalerpoq. Inuit marluk, aappaa angutaagunartoq, aappaa arnaagunartoq. Anginngillat, aappaali aapparminit annerullunilu nerinnarneruvoq. Kiinaasa amii kajuartut taartuupput, qernertunik torsusuunik nujaqarlutik. Angutivissap nujai siutaasa killingisigut qilerneqarput. Arnavissap nujai takisuujupput, qitiat tikillugu takissuseqarlutik. Atisaat amiupput qasertut kajuartut. Angutiviaq qitulisakkanik ilulliisaqarpoq, meqqulinneq qarleqarluni, takisuunillu isikkamigut atugaqarluni. Arnavissap ilullia ilulliisaaluunniit tanneruvoq saamigut tunumigullu takisuumik silittumik nivingataasaqarluni. Arnaviaq aamma meqqulinnik qarleqarlunilu takisuunik isikkamigut atugaqarpoq. Eqaatsumik aalariaaseqarput. Inuppassuit ilummuulaaginnarput. Arnaviaq siumut alloriarmat inuppassuit tunumut alloriarput. Tassanngaannaq kiserngoruppunga. Arnavissap isaasa toqqavillunga sivisuumik isigaanga. Isaani takuara aliasunnera ersineranilli malunnartoqanngilaq. Asattuunneqarnissaminnik qinusoq nalunanngilaq, ikiorneqarnissanili qinnutiginngilaa. Isaasa qernerissut takutippaat inuusoq imaannaanngitsoq, soorlumi silarsuarmit allameersoq, sivikitsumillu sinnattorisarnikuusara takusoraaraluusooq. Tarraq sivikitsumik takkuttoq atisaanut neqqulimmut alanngiulluni nersut qaamigut ataatsimi nassulik pisarinngisaannagassara. Ataata toqusimavoq, uteqqinngisaannassaaq. Nipi aliasuttoq niaqquma iluani kaavippoq, soorlumi nipiga annilaangasoq taassuma niaquata iluanut pulasoq. Suniarpigaana? Nalunngilarma assigiinnik atugaqarpugut, eqqissisimasumik oqarporlusooq. Isai qernerissut tassanngaannaq uerujussuarput annernermillu qillarissillutik. Talii umiarsuarmiut tiguaat tunuanullu pisillugit, taavalu pinngitsaalillugu seeqqummertillugu. Aamma angutiviat taama pivaat. Niaqui pinngitsaalillugit sikitinneqarput. Angutiviarli suli mersernernerusumik qatimaappoq. Inuppassuit suli quilartanerulersillugit. Ataatsikkut nillerput: Umiarsuup naalagaa, tiaavulunik suunersunik kuisimanngitsunik nassaasimavisigut? Sooq? Ilisiissavaatigut ajunaartillutalu. Guutimut pillagassanngortissavaatigut. Sooq, umiarsuup naalagaa, sooq? Ajortuliatik pillugit pillartariaqarput. Umiarsuup naalagaa suaarpoq: Guuti mitaatigalugulu ilagut saassuppaat, takusinnaanngilisiguk angutit qassit amigaatigigigut? Soormi tiaavulut imaanut iginnginnakkit, suut tikiuppigit? Illoqarfittut attagarliutaa naammageriinnginnamik. Umiarsuup naalagaata peqeriarluni arnavissup nujarsui takisuut qillertut tigoriarlugit niaqua malarteruloorpaa. Isigilluariarsiuk una nersut arnaviapalaaq, Guutip saamagaassutsimigut inuttut isikkulersimasaa. Nersutipalaajugorli inuarnikoq. Naakkittaaqaluni Matros Peder Clausen toquppaa, nammineq pisuussutigisaminik napparsimanermini paariniaraani. Uppingajavippunga. Aliasussimanera qaffaqqippoq, tusagaralu nutaaq annilaarutiginermi silaga aallarpoq. Ilumoorpa? Ilumut. Tiguneqarpunga. Henrik isussuppoq: Tusakkatit tamaasa upperissanngilatit. Umiarsuup naalagaa piuarsinnarpoq. Assaasa nutsanik tigumminnittut saanersui qaqortitaarput. Arnavissap qungasia kajuartumik amili tunummut malarteruloorneqarsimavoq. Umiarsuup naalagaata imaasitsiaruniuk qungasia napisinnaavaa. Umiarsuarmiut saaffigigamigit isai kamappaloqaat. Ilumoortunik oqaluttuunniarsigit. Umiarsuarmiut nalornisoortut nalunanngilaq, sunut tamanut qinilerput. Umiarsuup naalagaa suli sukanganerusumik oqarpoq: Ilumoortoq oqaluttuarinngilara. Umiarsuarmiut nangaasutut arriitsumik sikisarput. Naalagartik isumaqatiginngikkaat nalunanngilaq. Nalunanngilaq kanngusullutillu ilassaaleqisutut misigisimasut. Nalunanngilaq isertugaqartut. Ajortumik. Ataatama toquneranik. Susoqaramiuna. Suna ilumoortuugami. Qanoq, qanoq, qanoq. Apeqqut taanna niaqqunnik kaavittuarpoq, niaqora qaalersutut misinnarsisillugu. Ataata toqusimavoq, uteqqinnavianngilaq. Assigiinnik atugaqarpugut, assigiinnik atugaqarpugut. Sapilerama aqullaarpunga, assannik sajuttunik ikiorneqarpunga. Henrip nipaa kamappaluttorujussuuvoq. Oqaasii tusaaniaqinagit, Christina. Ungasissorsuarmillusooq umiarsuup naalagaa suaarpallappoq: Innuttaasut ataqqinartusi, inupiluit uku qanoq iliortariaqarpat? Pillarlugit, pillarlugit, inuppassuit nillerput. Inuartut pisassaanik pineqassapput. Oqaasii allaanngillat inneq ivikkanut panertunut tuttoq. Inuppassuit inunnguakkuluit taakku marluk isattulerpaat. Tiaavulut qaakkit, pisassatik pissavaat, pisassatik pissavaat. Oqaatsit taakku qoqianngunaqalutik siutinnut toqarput. Uummatigat tillertorujussuanngorpoq, soorlumi uanga nammineq uumissugaallunga. Assigiinnik atugaqarpugut, assigiinnik atugaqarpugut. Ajortumik pineqassanngilaq, ajortumik pineqassanngilagut, qanorluunniit iliorsimagaluarpat. Umiarsuup naalagaata kivissimavaa inuppassuarnut naloriaannaallugu. Naamik, anertikkarpunga. Nipigali tusarsaanngilaq. Ajorluinnavissumik iliulerput, ersinermit umiarsuullu naalagaata salluliorneranik pissuteqartumik, Henrik oqarpoq. Taamaattoqassanngilaq, Christina. Nipituumik suaarpoq: Unigitsi. Qangarsuummalli umiarsuup naalagaata tigumiaatalu saaneereerpoq. Angussuuneragassaanngilaq, nipaali inersimarpaloqaaq. Unigitsi Guutip aqqani, inuup allap pigisai saassunniarpisigit? Ataatama pigisai pillarlugillu ikuallanniarpisigit? Umiarsuup naalagaata ajortulioqqulluni qinnuigaasi. Allaanngilaq ikumasoq imermik seqeraa. Nilliasut nipaarupput. Nipaarutingaarmat malialaat umiarsuup saneraanut toqarnerat kisiat tusaavara. Inuppassuit angut inuusuttoq tusarnaarpaat. Umiarsuup naalagaata arnaviaq tigummisani iperarpaa inuusatut umiarsuup qaanut nakkartillugu. Kiinaa sumik malunnaateqanngikkaluartoq isai uumissuerpalungaarmata ersisorujussuanngorpunga. Ataata, Henrik Mester Mowinckelip saappaa. Sajuttuinnaalluni qarsuullugu angunni qanillattorpaa. Kuisimanngitsoq uku ilaat illit pigisaraatit. Tuugaatulli nappartatulli orsunik imalittut. Angutaa sikisarpoq. Sumik qarluallagani nuani iiorarpaa. Inuppassuit pissangallutik isiginnaarput. Taamaappat ilumut akuersaarsinnaaviuk uuma angutip? Henrip umiarsuup naalagaat tikkuarpaa ilinnut kiffartortup illit pigisannik piumasaannarminik iliorfiginninnissaa. Inuppassuit tupigusullutik isussualuupput. Mester Mowinckel oqarsinnaaleqqikkami akivoq: Soorunami uanga pigisarakka. Niuertut umiarsuaatillillu sissiukkat qaaniittut qiviapallariarlugit iluarsivaa: Uagut pigisaraagut. Uagut pigisaraavut. Qiviagai sikisarput. Uagut kisitta aalajangersinnaavarput ukua inorarsimanertik ajortuliatillu pillugit pillagaassanersut. Niuertut qiviaqqeriarlugit perruataarpasilluni nangippoq: Illoqarfitsinni eqqortuliorumatuujugatta aamma maannakkut eqqortumik iliortoqassaaq. Pineqartut kuisimanngitsuugaluarpataluunniit. Inuppassuit isussualoqqilerput, angutillu qernertunik atortut isumaqataallutik sikisarput. Innuttaasut ukua inutsialaat aamma eqqartuussisuupput, pillagaasoq qanoq pineqarnissaanik aalajangiisinnaatitaallutik. Inuppassuit ataatsimoortut taamaaliorsinnaatitaanngillat. Aalajangersimarpalulluni oqaatsini naggaserpai. Ilumoorputit ataataga ataqqinartoq, Henrik usorsisimaarluni oqarpoq. Kristumiulluartutut siullermik pisussaavugut kuisimanngitsut ukua Guutimut saatinniassallugit, soorlumi aamma pisussaaffigigipput angutinut ilinniarluarsimasunut misissortissallugit, guuteqanngitsut ileqqui. Taamaalilluni kunngitta asasatta naalagaaffimmi ilaat avannaarsuarniittut ilikkarniassammagit. Mester Mowinckelip ernermi oqaasii silatuut tulluusimaarutigigai nalunanngilaq. Naalagaarpasilluni inuppassuit sissiukkap qaavaniittut saaffigai. Suliasi nanginniarsigit inuinaa, taava uagut pigisagut nakkutigissavagut. Ilasi ajoratik utersimasut nuannaarutigisigit toqusullu aliasuutigalugit, Henrik sallaatsumik naggasiivoq. Pissanganartueruppoq. Inuppassuit kamagunnaarlutillu akiniarunnaarput, umiarsuullu naalagaata inuppassuit naalakkersorunnaarpai. Aa, iluaallak. Soorlumi upernaakkut anoraannguup ini matoqqasimasoq silaannarimmik immeraa. Aliasukkunnaarpunga, ersiunnaarpunga. Ataatama toqusimaneranik apeqqut annilaarnartoq aanngatsiarpoq. Taava umiarsuup naalagaata kiinaa qiviarpara. Aappaluttunik nujalik taanna qarsugaqaaq, qungujupalaarsimavoq. Qunutitaasutut pilersaarutipiloqartutut isikkoqarpoq. Annilaariataarlunga eqqarsarpunga: Sooruna inunnguakkuluit ukua inunnut nerligutiginiarai? Isertugassaqarami toqullaqqunerpai? Nalornisuuallappunga. Pissutissaqarlunimi iliorpat ataatavit toqunnera akiniarniarpagu. Akissutissarsinanga asuli nalornisoornerulerpunga ilugalu sumik imaqanngitsutut misigalugu. Umiarsuarmiut freertinniakkit umiarsuup naalagaa, Mister Mowinckel naalakkiivoq umiarsuullu naalagaata naalappaa. Umiarsuarmiut umiarsuup quleruaa qarsullugu nunamut pissigalerput, soorlumi umiarsuaq qernertoq qimapallakkusukkaat. Ilaquttaminnit nuannaaqisunit ilassiorneqarput. Umiarsuup qaavani kiserngorupput umiarsuup naalagaa, Misteri Henrillu, aammalu umiarsuarmiut marluk inunnguakkulunnik kalunnileeqqullugit naalakkigaasut. Eqqanni takummaanersuaqarpoq. Aalariarsinnaananga nipeqarnangalu isiginnaarpakka umiarsuarmiut inunnguakkuluit nersussuartut navianartutut kalunnernut qajannaarsoraat. Ungasissumillusooq oqaatsit uku tusarpakka. Assigiinnik atugaqarpugut. Suli aliasuppalunnerulersimasutut. Qaquguluunniit paasiumaarnerpara qanoq. Sissiugaq inuerutingajassimavoq. Quiasaarisartut siullersaallutik ingerlapput inunnik nuannattorsuarnik malitseqarlutik. Tusaasinnaavara imerniartarfinnut immianillu maqitsisarfinnut ingerlasut. Unnugu illoqarfimmiut tikittoorutitik Mister Mowinckelillu pinnattaavi akisoorsuit nalliuttorsiutiginialerpaat. Arnarpaalunnguit meeraaqqallu qissattut aammalu piitsut qinusartullu kisiisa ilagilerpakka. Ullumikkut aqaguluunniit piitsunut tunniussassaqartoqanngilaq. Erniinnaq arnat arlalissuit aqqusineeqqatigut ingerlalissapput qinusartutut siunertaqarlutik. Inuusunnersaat pinnernersaallu mersortartuni kamippaliortunilu nunani allamiuni nuliasunngorsinnaassapput. Inuusutsillutik eqisalulersinnatillu taamaalillutik illoqarfimmiunut kanngunarsaataajumaarput. Atorfissaarunneqarunik perlerlutik toqujumaarlutik. Meeraat mikisut illoqannginnersanit aqqusineeqqanillu tammarumaarput piitsutut isumagisaalerumaarlutik. Nunaannarmi illoqarfeeqqani aalisartulluunniit erlittuut illoqarfeeraanni kangerluit paavaniittuni sulerulutsitaalerumaarlutik. Uillarnerit iliarsuillu taamatut atugassaqartitaasarput. Guutip saammaallinga nallittorlungalu eqqarsarpunga erniinnarlu peqqissimillunga. Qasseriarlungamita palasi Absalon oqaluffimmi oqaluussisoq tusarnaartarpara. Atugarliuuti Guutip pissarsuup ajunngitsup piliarinngikkai, Saatanilli naalatseerarpassuisalu piliarigaat. Diaavulut inuit inuunerannut akuusut. Aammalu Guuti qasuersaalaalerniariartoq saqqummerlutik ajortuliaminnik naalannassusia mingutsertaraat. Guutia ataataga peerummat qasuersaaravit. Ataataga Guutimik mianerinnittoq. Guuti peqqissimisinnaanerluni. Akissutissaanaluara. Qanilaarnangali piumasaraara Guutip inuuneq peerutitani taassumalu malittai peqqissimissutigissagai. Upernaap anoraa nillerteriasaarpoq. Qiiaammerpunga. Anaanagalu allaniit atugarissaarneroqaagut. Inisimmaveqarpugut suliaqarlutalu, naalassinnaatilluta nipangersinnaatillutalu. Allat uatsitut iluatsitsitiginngillat. Ammarpaaluit ataatsimoortut alapernaarsuipput, allaanngillat oqaatsut aliasuttut avammut saallutik. Sissiukkap sinerpiaani niviarsiarannguaq saluttoq seeqqummersimavoq. Assani niaqqumi qulaanut isatsissimavai. Arriitsuaqqamik tikaasat inneruulallu imaanut ipertuumut nakkaatilerpai. Christina. Henrik sapiillivissimasoq oqarpoq. Qaaniarit. Naamik. Umiarsuaq ataatama ilerratut isigisara ikiffiginianngilara. Silaqassutsip nipaa isikkama malikkumanngilaat. Kinaanerit eqqaamajuk. Eqqaamajuk allarpassuarnit iluanaarnerugavit. Oqaatsit taakkua mitallernertut nipaqarput. Nangaasunnguamik naalakkiutaasoq malinnialerakku. Ataataga maani toqunikuuvoq. Umiarsuup qaannut tutiniariarlunga tamanna malugaara. Kina pisuua? Umiarsuup naalagaata kiinaa sumik aalariarneq ajortoq, imaluunniit inunnguakkuluit puulukitut toqutassatut qilerneqarsimasut isigigaluarakkit akissutissarsinngilanga. Erneriit sanileriillutik qeqarput, ataatsimik kissaateqarlutik. Christina, akuersisinnaavit? Henrik aperaaq. Naalakkerpakkit, angutaata kipitippaa. Illit isummat apeqqutaanngilaq, niviarsiaatiga, peqqussutikka naalattussaavatit pinngitsoornak. Henrip isaat qiviarpakka, takusinnaavara qinnuigigaanga, nukissaqanngilanga suna pineraa paasiniassallugu. Eqqarsaatigisatuakka tassaapput qasunerujussuara qimagukkusunneralu. Uumasut uku guuteqanngitsut paarissavatit, suliapiluit eqqartuussisunit paasiniarneqartillugit. Angutinit ilisimatuunit misissoqqissaarneqartillugit, aammalu anersaaruluppoq. Paasiniaatillunga kunngip illoqarfiani akilersilluarlugit tunineqarsinnaanersut. Kunngimmi illoqarfiani najugallit iloqiaat suugaluartulluunniit ammillu qalipaataat amiilaarnarnerpaalluunniit nuannarilluinnartarpaat. Henrik annilaartorujussuulluni oqarnialersorlu angutaata isikkorlorujussuarpaa. Soorlumi ilumoorlutit oqartutit ernera, uumasut ukua uanga pigaakka. Piumasannik iliorsinnaavakka. Tassa taamaappoq. Ila arraa, isumaliorpunga aliatsattorujussuullunga. Tarnit annassimanngitsut pigisatit tigusaammata qasuersaaravit? Qanoq pineqartussanngortut takuiuk? Henrik isaasigut toqqarlugu isigaara. Ilungersorlunga qinnuigerusullugu paaseqqunanga. Henrik isaasigut toqqarlugu isigaara, ilungersorlunga qinnuigerusullugu paarsiseqqunanga. Misiginneqatiginnippasilluni ileqimisaartulaarpoq, oqarniartorlusooq ima: Kisimiinnavianngilatit, ikiussavakkit. Uangali piumanngilanga, ukununnga paarsisoorusunngilanga. Mister Mowinckel ilungersorlunga qinnuigigukku iluaqutaassanerluni. Misterip tunussimavaanga. Ajaappissaminik akisuumik amernik atortut umiarsuup qaani ajalusimasut toortarpai. Arnaviaq aalariarneq ajortoq isiminik qillerneerussimasunik maangaannaq nakkussivoq. Angutigissap qisuariarluni qiviarpaanga. Isiminik qernaarissunik ataatsikkut eqqissiiminarlutillu eqqissiveerunnartunik. Inuit taakku marluk takornartaapput suuneri nalunartut. Meta Incognitameersut. Immaqa navianartut. Upperisinnaajunnaarparali ataatama toquneranut pisuusimasinnaanerat. Paarsisunngorteqinasinga, nipaqanngingajattumik isussuppunga. Saninniittoq siilikimi qernertuni atisalik aalarianngilaq. Arnap kiffakulunnguami aliasunnera soqutigissaneramiuk. Angummi ilumut toqusimaneranut uppernarsaatissat ukua marluusut isigineranni qaffatsittuagassaa. Qaami, nipikitsumik oqarpunga. Naaggaaraluaruma anaanagalu qanoq pineqassaagummi taava? Sissiukkap sinerpiaaniittut Sissiukkap sinerpiaaniittut oqaatsutut isikkullit pineqarnerata assinganik pineqassaagut. Tusarnaareerparput Marianne Petersenip atuffassissutigigaa atuaneeqattaartoq Aallarussineq immikkoortut arferngat. Oqaluttuaq piviusunik tunngaveqarpoq. Ukiut 1600-kkut qiteqqunneraniit 1700-kkut qiteqqunnerat tikillugu kalaallit 50-it missingi danskit Norgemiullu umiarsuaannik aallarunneqartarsimapput. Atuakkami tusarparput Inequp Puullu sakkortoqisumik ilungersunaqisumillu aallarussaanerat. Atuakkamik allattuuvoq Norgemiu Mette Newth, kalaallisuunngortitsisuullunilu atuffassisut tassaavoq Marianne Petersen.